Ta, mi kuminsá tambe mesora deseá Maduro Curious Bank Boneiru un pabien, hopi aña mas i danki pa e servisionan di último 60 añanan i mi ta deseá nan un futuro briante ku mi ta sigur ku nan lo bai tin na Boneiru. Den mi speech di Dia Boneiru mi a menshoná tambe ku nos komo Boneiru mester buska fetnan nobo pa diversifiká nos ekonomia. Un banko manera Banko Maduro, MCB Boneiru, ta un banko ku ta fit den strategia ei. Un banko netamente boneriano, pero a mi ta bisa un banko hulandes. Nan ta kualifiká na tur, pero tur eksigensianan ku un banko hulandes tin ku eksigí, ta eksigí di nan. Dus a mi ta haña esei un ventaha den nos área pa asina desaroyá nos ekonomia, por ehempel un sektor di finansiero. Pues mi ta mira un futuro pa nan briante i si bo mira bèk den 60 aña kon nan a bin a krese, nan a krese paulatinamente mesun kos ku Boneiru i mi ta kere nan lo ta ei huntu ku Boneiru pa e futuro briante ku nos tin tantu pa nos isla komo nan komo un banko lokal i internashonal manera mi a bin ta bisa. Danki. Seminario pabia un bia mas. Bon, MCB tin 60 aña na Boneiru kaba i esei ta un logro grandi, dus hopi pabien na e tur esnan ku a traha riba tur e añanan riba lokual ku MCB ta awor aki. Pabien na bosan. Mi ta kere sigur MCB su impakto pa nos ekonomia ta asina grandi ku un un organisashon ku ta invertí masha hopi mes den nos komunidat, den empresarionan lokal i ta sòru pa stimulá i invertí ta i ta pone esei a move den nos ekonomia. Entonces esei ta un parti hopi importante di MCB i algu ku pa mi ku ta mi ta gosa hopi di nan ta ta nan manera kon nan ta involví den komunidat tambe. Nan no ta un kompania ku bo ta sinti ku djis ta ei pa tuma pa nan so. Pero nan ta ei pa duna bèk tambe. Bo ta mira konstantemente aña den aña afó e manera kon nan ta kontribuí ku organisashonnan, nan ta kontribuí ku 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 evenementonan kultural. Bo ta mira esei bèk den den nan nan manera ku nan ta ban bisa involví den nos komunidat. Entonces esei ta ègt algu di apresiá i p'esei sigur nos a sostené e e banko aki ku ta un banko sigur ku durante tur e añanan a sòru pa Boneiru su ekonomia ta kaminda e ta awor aki tambe. Nos ta deseá MCB hopi mas aña na Boneiru. Hopi aña mas aña di éksito, Boneiru ta den un fase awor aki ku nos tur ta mira, un fase di kresementu, di desaroyo ekonómiko. Tin sigur hopi retonan tambe riba kaminda ku esei, retonan pa guia e desaroyo ku nos tin aktual, pa e desaroyo ta den direkshon ku nos ke tambe, kaminda nos komunidat ta involví den esei. I mi ta kere sigur e manera kon MCB ta profilá su mes, ta aktua den nos komunidat, nan sigur lo tin un kontribushon grandi den esei tambe den futuro.